Ahoi, Tiere, und schee, dass du widder do sast zu Minecraft Life in the Woods. Was dun mer jetzt? Also, ich hab jetzt rausgefunden, grad zufälligerweise, wieso es das jetzt nimmer anzeigt. Das is, wenn ich auf Multicore widder umschalt. Ja, wenn ich von Multicore widder umschalt, weil's ja dann immer buggt e bissel und net die FPS zusammenbringt, dann passiert das. So, jetzt sehn mer do mal, ich muss e bissel was sagen. Do mer jetzt ja die neie Fädel anlegen. Ich hab do schon mal so e bissel vorgearbeitet letztes Mal noch nach der Aufnahme, aber so wie das dann, also die eine Seite hab ich, glaub ich, schon fast fertig gemacht, so vom Aussehen her. Bloß die Bambusseiten hab ich noch gar net gemacht. Und die macht mer jetzt miteinanner. Aber die wird anders. Die wird net so mit Wasser und so gemacht. Jetzt hab ich schon e bissel was verroten. So, dann gehn mer do drüber. Schon fast, sind schon über 1,5 Stacks jetzt. So, do haben mer schon e bissel gesehen. Do der Bambus, der is jetzt auch schon schee gewachsen. Wie mer sieht, do rum geht's Wasser außer. Und mer sieht ja schon, do is Zuckerrohr, do liegt noch das Wasser von letztes Mal. So. Essen müssen mer auch gleich was. Also, so wird das do herum ausschauen. Das is unser Zuckerrohrding is. Do hab ich jetzt Wasser so vierergelegt, dass das so aus dem Berg außerlauft. Das werden mer auch noch irgendwann so e bissel verschönern, weil bis jetzt lauft's bloß von do, von dem Eckerl do außer. Dort lauft's jetzt außer. Und sonst is do noch nix. Sonst haben mer, ah doch, Äpfel hätt mer noch. So. Dun mer mal Äpfel do rein. So, jetzt is soweit, jetzt sieht mer unser Ding nimmer. Das hab ich noch gar net realisiert, weil ich letztes Mal so viel eigentlich bloß do gemacht hab. Schau mal do her. Ich glaub, dass mer's vorne auch fast nimmer sieht. Sieht mer nimmer. Bloß noch so ganz leicht. Also, wenn mer jetzt do vorne noch, oder jetzt die Idee. Oh, das macht mer jetzt net. Do sieht mer nämlich gar nimmer rein. Das is mal e geile Idee. Ich glaub, das Eisen haben mer net dabei, oder? Na. Aber das haben mer schon, was ich möcht. Und dann versteht's ihr, was ich mein. Do, do. Ah, der is reif. Was is das, der hat so en Glanz dann. Super. Der auch noch net ganz. Genau. Do is grad einer rot geworden. Interessant. So, ich hab grad die Idee gehabt. So, wo is, wo is, wo is, wo is? Eisen brauch ich nochmal noch net. Do is Schere. Der eine oder andere wird sich jetzt schon denken, wenn mer schon do, nehmen mer das gleich mit. Hallo, Dankeschön. Der eine oder andere wird sich schon denken können, was ich vorhab. Do haben mer doch sowieso das Zeug abbauen. Das möcht ich jetzt unbedingt ausprobieren. Dann hätt ich, oh, do hätt ich fast noch e geile Idee auch noch. Muss mer Bambus auch noch wegmachen. Super. So. So, dann machen mer das schnell weg. So, do oben. Weil das do kee Saplings mehr jetzt haben. 45, ah, das müsst vorerst mal reichen. Für en Teil, glaub ich, reicht das schon. So, dann gehn mer do her. Muss mer halt überall noch so kleine Brücken hinbauen, dass mer schnell hin und her kommen. So, jetzt schauen mer mal, wo is do unser Pfeiler? Es müsst dort Ding sein. Nehmen mer das mal weg. So. Dann. Wie gesagt, der eine oder andere wird sich schon denken können, was ich vorhab. Halt, das muss ma weg grad. Jawohl. Dann macht ma so e Wand davor. So, haben ma schon wieder en Baum aufgebraucht. Dann kann ma nämlich do mal später do also einergehen, so bupp. Macht ma mal schnell do en Weg frei. Dann kann ma do nämlich so einer und dann so sagen, ah ja, jetzt gehen ma schnell do raus. Do. Das schaut ja noch mal schöner aus dann. So, was ich aber noch vorhätte, ich gern, dass do net so der Ding so lar is. Do werden ma nix draufsetzen können, genau. Genau. So, do. Und do. Und do. So, dann wachst do nämlich so richtig schön um en Tee. Dann dürfen ma noch e bissel Laub abschneiden. Genau, und do herum kommen dann die anderen Veedel her. Die Bambusveedel. Wo sind die Nutzbambusveedel? Wie ma's richtig sagen möcht. Badam, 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 badam. So, okay. Dann haben ma wenigstens die Schere für was Sinnvolles gebraucht dann. Net so wie das ganze andere Zeug. Uh, do haben ganz schön viel Saplings raus. So, wo is jetzt do noch? Do is noch. Do herum. Do herum is noch. So, sonst glaub ich nix mehr, gell, vorerst mal. Haben ma gleich unsere Bäume do weg. Dann können ma uns Span nochmal. Macht ma anders. Boah, do haben ma jetzt fast die ganze Ding aufgebraucht damit. Krass. Hätt ich jetzt net gedacht. Jetzt fast die ganze Schar weg. So, dann. Oh, do haben ma fast das Stack-Ding, is das gewesen. Birkenlaub. Da haben ma Sandwiches her und die haben e bissel essen. Jetzt muss ma mal schauen, wie weit, dass ma überhaupt hin müssen. Weil ma das gar net so wissen. Beziehungsweise ich net so weiß. Bin jetzt noch net das Superbrain. Hallo? Wie hoch das jetzt is. Genau. Und do macht ma den ganzen Sand weg. Do kommt dann auch noch so Laub hin. Boah, das schaut dann richtig nice aus. Auf das freu ich mich jetzt schon. So, jetzt. Aber das mit dem Sand, das mach ich mal, wenn ich Zeit hab. Macht ma net jetzt so gemeinsam do. Dann gehen ma do noch e bissel auf, oder? So, da müssen ma noch e bissel. Einfach so e bissel so e Stauern, die überall gewachsen is. Genau. Dann müssen ma do noch um, dass es en schöner Abschluss hat. Müssen ma natürlich do auch en Tee. Natürlich, das mit das Birkenlaub her, das wo ich net brauch. So, do noch mal. Dort. Schauen ma, do muss ma noch auf. Schaut das alles e bissel scheener aus da noch. Aber da müssen mer noch e bissel drauf, wenn ich das so seh. Dort. Das da. Okay. Jetzt kann ma da noch uff. Wenn ma das mal nimmer kann, is das halt dann nimmer so leicht. Huch. So richtige Blätterwand jetzt schon. Hammer, glaub ich, jetzt eh schon beim Birkenlaub, oder? Ja. Ich glaub, das sieht ma aber bloß hauptsächlich am Tag, dass das so anders is. Oder? Ja, ma sieht's jetzt schon, aber es hat dann so e bissel verwelkte Blätter oder so, würd ich jetzt mal sagen. Weil die immer der Sonne ausgesetzt han. Die, wo weiter unten han, die han dann e bissel verschont. Bis auf e paar. So. Ey, müssen mer da jetzt noch e bissel fierer ziehen, gell? So. Dann gehn mer mal um und schauen mer. Jetzt hammer es so weit oder, also so weit, mehr oder weniger zu. Ich hoff, dass es so bleibt. Eigentlich wollt mer da die Bambusfädel machen, gell? Das is immer das Gleiche. Ich möcht ganz was anderes machen und dann komm ich von dem einen ins andere und dann, mein Gott, hey, jetzt komm. Wow. Ma sieht's im Prinzip gar nimmer da unten. Nur weil von innen das Licht ausströmt. Aber schaut irgendwie cool aus. So. Dann machen mer da jetzt weiter, wo mer aufgehört haben. Was jetzt eigentlich so relativ hell is. Durch den Shader. Da dort. Da müsst mer noch en Sand hinmachen. Is mir grad so eingefallen. Da. So, dann hat das auch e Gesicht, das Ganze. Mal hier, hier, hier. Hier. So, net. So. So, so, so. Und dann machen mer da vorne noch hin. Einfach, dass es schön ausschaut. Da machen mer noch. Wie geht's eich so mit? Jetzt die Frage, gell? So, jetzt hab ich mir das so vorgestellt, eigentlich, dass das so is und dann die Fädel so her han von dem. Oh, da müsst mer schon ganz schön was. Da würd ich sagen, wir fangen mal erst da irgendwo an, indem mer das da so e bissel weggert. Dann braucht mer eine Schaufel. Machen mer uns jetzt einfach schnell e Werkbank, oder? Hört das? Da war's ja. Stickity Stick Sticks hammer schon wieder keine mehr. Mein Gott, dann werden mer einfach schnell so machen. Ich hab jetzt keinen Bock, extra zurückzulaufen. So, dann. Da tät ich mal sagen, jetzt machen mer das e bissel so. So. So macht mer das e bissel. Macht mer das e bissel fierer. Den mer ab da dann abtragen. Fädel wird dann eh wieder übelst groß, so wie ich mitkenn. Dann hammer das Gleiche bei uns. Unsere Fädel werden einfach nie kleiner, die werden einfach immer bloß größer und größer und größer, als wie sie am Anfang geplant waren. Also, wir machen jetzt einfach mal so. Okay, da geht's nochmal runter. Dann machen mer einfach. Dann macht ma einfach da oder so. So. Dort, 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 dort. Net das. Da, da, da. So, dann mache ma da schnell. Muss ma schnell wieder e bissel Erden abtragen. Das is immer das Gleiche da. Ich hoff, ihr seht's genug. Dann gehn ma jetzt eh kurz mal schlafen, tät ich mal sagen. Dann das Ganze mal in Ding sehen. In voller Pracht sehen. So. Hui. Nein, da hammer. Oh, jetzt sin da, langsam wird's ganz schön krass, gell, mit de Äpfel. Da is schon wieder einer. Wie viel Äpfel hammer jetzt? Mal sechs Äpfel. Irgendwann bauen ma uns voll den Apfelhain an. Ich sag's eich. Da gibt's eine Milliarde Äpfel, die wo die erwarten. So, dass ma aa e bissel Sunn sehen. Oh, so schön. Braucht ma wieder Essen, is ma grad mal aufgefallen. Jetzt essen ma erst mal die Äpfel, tät ich sagen. Bissel gesund leben in Minecraft. Dass ma net so Ding kann. Das schaut irgendwie komisch aus, gell? Breit is da. Net, gell? Lass ma einfach mal so im Raum stehen, mehr oder weniger. War doch irgendwas, was. Ah, ja, genau. So. Dann bauen ma das so schnell ab. Is eh viel schöner in der Sunn zum Arbeiten als wie im Dunkeln. Dann sieht sich's aa mehr. Also tut ma schon mal leid, wenn ma's net gesehen hat. Aber ab und zu muss ma halt in der Nacht aa arbeiten. Das noch weg. So. Dann macht ma das aa noch weg, weil das is doch nimmer so viel aus, wie ich gemeint hätte. Dann macht ma einfach da die Fädel. Kann ma natürlich aa machen, gell? Dann dät ma das noch weg, dann lasst ma einfach den Stor-Look da. Wär eigentlich aa ganz geil. Glatter Stor da. Vielleicht macht ma einfach irgendwann mal so e bissel Bambuslager oder irgendwas rein, keine Ahnung. Sehen ma dann schon. Mir is jetzt a Schaufel aufgebracht, hey. Ich denk, dass das schneller geht. So, da war einfach nur, dass ma e bissel Erden wieder haben in unserm Taschel. Dann geht's aa schon wieder weiter. So. Dann hammer da einmal das. Dät ma das da noch weg. Wo is mei Spitzhacke? Da, das dät ma noch weg. Dann muss ma natürlich aa weg da, dass ma da Erden hin tun können. Da. So. So, so, so. Dann hammer da so e bissel Zwischending. Dann fangen ma einfach mal von da hinten an. Da, wo der Baum anfangt. Da, dort. Da, da, da. Dät ma da e bissel weg. Ungefähr so. Und dann machen ma wieder den. Ja, der wächst ja so übel schnell, das is so krass. Langen drei Reihen, ich glaub net, gell? Dät ma da mal weg. Gehn ma da gescheit hin. Eins, zwei, eins, zwei, machen ma immer zwei weniger. Natürlich geht's jetzt so widder nit. Doch, des is ma letztens aufgefallen. Ma kann Podsol mache. Indem ma auf so e Blöcke Ding draufstellt. Wenn ma des jetzt abbaut, hat ma do Podsol. Voll geil, oder? Nur mal so als Tipp am Rande. Podsol kann ma herstellen, indem ma Bambus auf nackte Erde stellt, weil dann wachst do nämlich Podsol. Beziehungsweise wird do draus Podsol. Macht ma do vier. So, do war noch irgendwo einer. Dort. So. Dann macht ma do noch. Eins, zwei, drei. Dort. Un do losst ma jetzt. Jawohl, ich hoff, dass es jetzt so ausschaut, wie ich mir's ma vorgestellt hab. Ja, was is denn aber? Wie schaut's aus? Oh, mir haben schon drüber. Ja, mal essen. Ja, es schaut schon gut aus, oder? Wenn des mal so in die Höh wachst. Ja, des passt schon. Do könne ma dann aa noch irgendwas her do. Vielleicht haben ma do vierer aa noch Bambus. Ja, sehn ma dann schon. Also, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do. Mir sehn uns dann widder am Montag bei Minecraft oder bei was anderem auf meinem Channel. Also, bis dann. Habedere.